hoş geldiniz. Ben Sevgi. Kanalımda kendin yap projelerine yer veriyorum. Bugün eskiyen tişörtümden saç bandı ve toka yapacağım. Bu tişörtüm ikinci kez makas işlemi görecek. İlkinde yakalarını ve alt kısmını keserek rahat bir tişört haline getirmiştim. Yapım aşamasına geçiyorum. Umarım hepiniz için verimli bir video olur. Videomu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Keyifli seyirler dilerim. Ölçü almadan göz kararı kesimler yapacağım. Malzemelerimiz çok basit. Tişörtümüz, makasımız var. Lastiklerimiz var. Ben dikişsiz yapacağım. Silikon tabancası kullanacağım. Ancak lastiklerini birleştirirken sağlam olsun diye dikiş yapacağım. Siz dilerseniz tümünü dikiş yaparsınız. Hem daha sağlam olur. Pratik olduğu için ben silikon tabancası kullanacağım. Buradan da bir kesik atalım. Şu şekilde birleştirerek yapıştırma işlemini yapacağız. Sonrasında çengelli iğne yardımıyla bunu geri çevireceğiz. Tarafına ulaşmak için çengelli iğneyi iç tarafına doğru ittiriyoruz. Bazı açık yerler var. Onları en son tekrar sağlamlaştırırız. Lastiği kafama göre ayarlayıp kestim. Şimdi yine çengelli iğne ile içine sokacağız. Şimdi aslında işlemlerimiz bitti. Sadece buraları düzelteceğiz ve üzerine bir fiyonk yapacağım süs olarak. Tam şu orta yerine yapabiliriz. Hem de şu orta kesim çizgisi, dikiş çizgisi kapanmış olur. Dediğim gibi lastiği dikeceğim ki sağlam olsun.
Bunu yukarıdan bir tanesini geçiriyoruz. Sonra içine doğru katlayıp tekrar yapıştırma işlemini yapacağız. Bu şekilde kötü görüntüden de kurtulmuş oluruz. Aslında tacımız artık hazır durumda. Ama ben sade olmasını istemiyorum. Buraya bir de fiyonk yapacağım. Siz dilerseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Çok şık ve kullanışlı oldu. Fiyonk için de yine göz kararı bir parça kesiyorum. Bakın size bir fikir daha vereyim. Bu şekilde yaparak keseler de oluşturabilirsiniz. Şuralardan delikler açarsınız. Şu şekilde bir kese olur. Bu keseleri de içerisine lavanta koyarak dolaplarınızın güzel kokmasını sağlayabilirsiniz. Erzaklarınızı koyabilirsiniz. Kuru yiyeceklerinizi koyabilirsiniz daha büyüklerini yapıp. Şimdi içten yapıştırmasını şu şekilde yapacağım. İçine katlayacağım. Biraz yamuk oldu ama hiç önemli değil. Birazdan şöyle büzüştürdüğümüzde yamukluğu görünmeyecek bile. Yine bir parça kesiyoruz şuradan. Bu şekilde büzüştürüyoruz. Bu şekilde tokanıza da takabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi çok şirin bir lastik saç bandı oldu. Böyle yakından göstereyim size. Toka yapımına başlıyorum. Yine taç mantığında bir kumaş parçası daha kestik. Yapıştırma işlemlerini yapıyoruz şimdi. Çengelli iğneyle yine düz tarafını çeviriyoruz. Lastiğimizi 2 kere dolanacak şekilde ayarlıyoruz. İğne iplik yardım ile lastiğimizi sabitliyoruz.
Lastiğimiz de artık hazır durumda. Yine tokanızı süslemek isterseniz şöyle bir şey yapabiliriz. Saç örgüsü yapacağız bunu. Sade bir tokadan böyle süs bir tokaya dönüşmüş oldu. Topuzlarda çok şık duracağına eminim. Saç bandımız ve tokamız artık hazır durumda. Eski kullanmadığım tişörtümü yer bezi yapmak yerine bu şekilde değerlendirmek istedim. Benim için verimli ve keyifli bir video oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve sizlere de ilham olabilmişimdir. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, mutlulukla kalın.